Oyamba ndikufundire mafumu bwino ali ndikufundire kuti Mulungu amulaiseni komanso mwasomeza chisanzo chokumukonda Mulungu chifukwa kumanga Ramadani si chinthu chapafupi. Anthu ambiri amalephera kumanga Ramadani chifukwa chakusiyana-siyana. Ndiye mukhala ndi mwayi womanga Ramadani kumafunikanso kumuthokoza Mulungu wamwamba. Ndipereso kuna kuti ndipereke uthenga wochokera kwa president wa dziko lino akukufunirani mafumu abwino, akuthokoza Asilamu chifukwa cha ntchito yabwino imene mukugwira mdziko muno. Mpingo wa Chisilamu ndi mpingo umodzi umene ukuphunzitsa Malawi chikondi komanso kumvana. Ndimamvera ashehe akulalikirapo akuna kuti usiku wopya mbelulana kuti kuende kunyaka zimene zikuvutani ndeni ngati kwa kunyaka kuti pali kutopia ina kugenda chi ngati yoyo nyaka kupita sivuko koma kudata ngumene kuchimwa ndiye timene kuna kuti sanzu chakumeleka pereka papa chipitirire tikhale anthu okondana ndi nzake. Kugawana zinthu tisagawane lero lokha, tigawane masiku onse chifukwa mmene manenera Mulungu siku limene akukutenga iwe sumaliziwa. Ndiye kukafika kumakhala siku ndi siku okonzeka kale mamazi naye akosangalimbe matundumale jinga ichemale baiziwe tita iyamalekera kubula ndangoti tite siku la kiyama badamangani akuliziwa anyamata ndaona akuswahilao nyamata anyamata Islamu amasuka yasikana apana manyazi kukhala Islamu mipimo inaso apana manyazi kukhala mpingo wene wo tikuti twose Islamu ulwa musikiti kumazimina apangu ashehe ambiri osanga madrasa alipo osapita kumene tichokera lero ana kufundisidwa kumadrasa ani fatate bunungalisite bunusuma ketangaya bismillah takbir takbir kumususa yamuze kusiana kwa masura kule amungu bila bilifaki kule amungu bila binafsi bijani bo osazima sura kalifatiha osazima kwa mano iye ujamwadi Islamu kutu kale Islamu usiwe siki zakamwadi za Islamu kulela mwana ni kofuta azmai akamwapwa ashehe kutia azmai kama kula kumanjala azmai ya mtu ya wabi ndinamba ndieno pano ndinene za special kuti izizi ndi za azmai adawa tia pasafumilio imene mphafu yawo kimpeleka kwa azmai ndakufusa na mfumu kuti kodi azmai zawo ndati amaimba apapa koma nakasimu hapa tuwe mumozi bade kugawanikana kimpeleka mphafu ileyo naisina kutu papio wano balizidizi ashehe zio kukamilana koma za azmai adawa ndizimelezo ndipelekanso mau kufuzira kale anthu akudafikafa kuzira koma Asilamu ambiri lero ndokuzira ana azipita kusukulu azikaphunzira kutoka ku madrasa azipita sokubiri kusukulu kutoka kusukulu kupita ku madrasa. Dziko lino ndi dziko limodzi tikhale pamtendere tipempherere dzikoli chaka chino chaka cha masankho zimbani za ndale zofuna kupempherera uyu asatumane zake
uyoso asatukane nzake chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala sana pangane ndi mwina aliyense kuti siku machisango yokhala uli moyo ali makutonga palibe amene azakhalepo Mulungu akuziwa amene azapambane Mulungu akuziwa ndiye chofunika ndiona kuti tizipasana ulemu palibe kukangana palibe kukangana chipongwe tikhale anthu okondana amalawi kupemphera kwa Mulungu kuna kuti Allah subhanahu wa ta'ala atithandize kuti dziko latuli likhale ndi mtendere. Komanso ashehe atibalimu kama swalisa kali kusikiti kali kuti tiyesese kupeleka uthenga wokondana kuno takupango chikuno kusakale malo oti anthu akafuna kuto tifuna kupeze anthu oti talembe chito azimenya zawo kwende kupangochi kwende kumachira iyali amfumu teka mwingani mababa timvane kuna kuti dziko lilopali ponse mipingo yonse ilibikise mtendere. Kumaliza ndikufunira asilamu mose mzigo muno madaliso ni mtendere wa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kuti tikhale akusunga mtendere tichite ntchito zabwino kuti siku ya kiyama tonse tikapulumuke. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Vice President Mandoke kwambiri mmene mananya mutudala padale tika nanziwa kuti ndosoma mabudala na pasandipala n'osogole ngoto tika kale ulendo wina cha nabo aibige ne baba no aibige ne pakuweza kwa Vice President Deputy azmai madawa wajibile ya bawala ampere tuka biasa wana 2 milioni kwaja ana ulenga pochera ibikane jet samana mutipatu njojeko nikuti munyu mamuno kukaleka ngondo eti ajimi senele ni maji siko mwenyeji tutukozo kapili bwana Vice President kwa cha utenga wangu mwenye mwanibata utenga olibikita utenga omanga komanso utenga mwenye kaya nguvu ila kwa cha ugera wangu pano pa ntawino ndo bempe Sheikh Majidu Nyambaro iwowa ndamene advance dua yomaliza ndipo akabembera Sheikh Majidu wo ndi kuti tonse amene tili pano tizakhala masuka nyamuka mapita koma tisaiwale kuti patereka maliza sola ili timafunirana zabwino zonse kupita mahagi chocho azimaheri azimayokauka azimakosa azimamukauka Sheikh Majidu Nyambaro mbasa dua yesekera. Apa ni? Kapan nak naik? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا غيبا الا كشفته ولا مريضا الا شفيته. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واغفر للمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا ارحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.